Ang buhangku ta hambot beli la acara pamaring eti layi kade ke KI TV. Bande ditarung na pulong ni miri malakata hamayang. Miri lalu denahung buhang manya parong ya na pulu manang kapipi are kama. Amin. Ang buhangku na pulong na parong onda la rehina nu rukuna ndula kawa o miri yeling la pamalangu kawudu hangahu hiwa dalar do kampulahau lupa dalar tayo kampulahau napapatanda nda je dia kana dalar do kampulunamu bawana ndula kawa o miri alanggu pamara kawa nunjuna buhamu munga ang buhang latami miri karito ya kata bayan akan tapikiri na tau nama parukang pabela da tau kudu na tau yana da tidihuya da warunya dan dedang buhanya wieling na tau nama dembuhanya ngarai na papalakuna larehina nuna nyunan hamayang kana ngalanya nakaparu dangu ningu tau na mandulaya hamad una kanuna nyutambu takalim bota mono dangu tahidu eti weleng la angda petau larehina nuna nyuta tahimbu yemiri na mandulata dangu nama buanda kaparu lalui ang buang tan miri karito la pamalang kawudo hangahu hiwa idau tu na hamayang na miri lalu hanggan nanya na tau nama dembuhanya dangu nama tidulia idau tu na ngalanya na ancaman dangu nama pulunya nama dihamu wieling lamuhuna dia batu na nui daud na huhar halanya lai miri idaud nena balas aya na tau nama akatu tapi na hamaya monu lai miri ia na pangitananya na luri na mahandiarang lai miri imiri na makahiri ya dang nama pamalundu ya ang buhang latam ni miri karito la luri ya na talanga ningu tau nama paakanda dang nama pulun preduko nama delapuhanya garai na pablakunda ladalu hanggan nyanuna yu tatapahan dia rang wikinda lai miri hama na idaud nama hamayang mono lai ala imiri maana nama kahirita nama palaku ya nama padieni nama tanyita na pulung ya na aja kuta nyuta katapahan dia rang manu lai miri tahamayang mono ang databalas aya matawa nyuta kata ainja kata ampunia nanjala angunda dang kata huhar halanya ngarai na pahangkanda lai miri amin ang buhangku malakat hamaya miri kapipi are kama laluri ma holodo matakang palaku ya na pulong na pambadarong ma lali dinahu amin ang buhang utakalayuhuan na pulong ni miri ang mamaromba do palike ya subscribe dan patbirinya